Буряад хэлэнэй һарада дашарамдуулан, Агын соёлой байшанай уран оёдолшо Светлана Цыдыповагай мастер-класс харахыетнай уринабди. Хэр угһаа буряад угсаатамнай хүйтэндэ дулаахан, халуунда һэрюухэн, бэедээ тааруухан, харахада нюдэндэ зохидхон, һаргама гоё хубсаһа зохёожо оёдогынь һайшаамаар. Мүнөө танай анхаралда хори буряадай үбэлэй шэбэгшэтэй малгайн оёдол дурадханабди. Эсхэхэдээ түхэреэн хээнүүдыень тааруулжа, зохёожо табяад хэршэхэ хэрэгтэй. Тооробшо ба шэбэгшэтэй малгайнууд 11 хүшөөһэтэй байдаг заншалтай. 11 хүшөөһэн гээшэмнай хориин 11 эсэгэнэрэй тэмдэг болоно. Хүшөөһэнэй хоорондо 1 хахад сантиметр зай байха ёһотой. Арадахи залгалаайень заал һаа зүбөөр оёхо ёһотой. Тэрэ 11 хүшөөһыень уулзуулжа, нягта наринаар оёхо хэрэгтэй. Улаан, ногоон, хоргой хэлтэгыгээр хэршэжэ, малгайнгаа захаар хүбөөлдэг. Үбэлэй шэбэгшэтэй малгайда хони хурьганай арһа, элдэб ангай шэлүүһэнэй, халюунай, булганай арһа оёходо болохо. Арһа шүрбэһыень, улаан залаайень зүгөөр хадхажа, гараараа оёдог. Үбэлэй шэбэгшэтэй малгаймнай оёгдожо бүтэбэ. Хүхэ гадаһаниинь хадаа мүнхэ тэнгэриин тэмдэг. Улаан залаамнай алтан шара наранай тэмдэг. Саашадаа ёһо заншалнай һэргэжэ, буряад хубсаһаяа үмдэжэ, үри хүүгэдтээ дамжуулха манай нангин уялга болоно.